Achita chisankho chosankha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino motsogozedwa ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP. Mwa ambiri omwe anaponya nawo voti pa tsikuli, anasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindowu kamba ka mfundo zogwirika zimene ankapereka pa nthawiyo. Mwa zina, mtsogoleriyu anatsindika pa nkhani yokhudzana ndi chakudya komanso nkhani zokhudzana ndi ulimi, pofuna kuonetsetsa kuti nyumba ina iliyonse ikukhala ndi chakudya chokwanira mdziko muno. Atalowa pa udindo wa upulezidenti mwezi wa Seputembala, Profesa Arthur Peter Mutharika anatsindika pofuna kubwezeretsa dziko lino pa nkhani zachuma, pokhudzana ndi ndalama zakunja, mafuta, chakudya komanso feteleza, zomwe anati ndi zofunikira kwambiri pa miyoyo ya anthu a mdziko muno. Pa nkhani yokhudzana ndi chakudya mdziko muno, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala akubwereza ndi kutsimikizira Amalawi kuti palibe wina aliyense afe mdziko muno kamba ka njala. Ndipo poonetsetsa kuti wagwira mawu ake, waonetsetsa kuti misika ya mdziko muno mukupezeka chimanga, komanso boma likupereka chimanga chothandiza anthu omwe akuvutika ndi njala. My policy remains unchanged. No Malawian should die of hunger. Looking ahead, we intensify agricultural production to exceed domestic demand so that we can export the surplus. We uphold fiscal discipline and prioritize investments in key productive sectors, including mining, energy, roads, and railway infrastructure, to lower the cost of doing business, drive industrialization, and generate employment. Ultimately, our economy must uplift the living standards of all Malawians. Tsopano patha masiku 100 Profesa Arthur Peter Mutharika ali pa udindo wa mtsogoleri, ndipo potsatira izi, anthu a mboma la Mangochi, chomwe ndi chigawo chakummawa kwa dziko lino, afotokozapo za momwe tsopano miyoyo yawo yasinthira pokhudzana ndi nkhani ya chakudya, feteleza komanso kupezeka kwa mafuta. Mwachitsanzo, anthu ogulitsa chimanga nawonso akuti monga mmene zinalili m'mbuyomo, pakadali pano chimanga chikupezeka pa msika komanso misika ya bungwe la ADMARC, kuphatikizaponso misika yosiyanasiyana komwe anthu akukwanitsa kugula chimanga pa mtengo wotsika komanso chikupezeka mochuluka. A James Chibowa ndi mmodzi mwa anthu amene amachita ntchito yogulitsa malonda achimanga, ndipo iwo amagulitsa malonda awo ku malire achiponde. Bwana, chibwerere a President athu Peter Mutharika, pano zinthu zili bwino kwambiri. Nthawi imene asanabwere bwana Peter Mutharika, thumba timagulisa 80,075, koma kungobwera bwana Mutharika, pano thumba tigulisa 60,000. Komanso chimanga chikupezeka paliponse, sichikusowa kuno kuMangochi. Ku Mozambikiso chimanga chasika, kunonso ku Malawi chimanga chasika chifukwa ulamuliro wa bwana Peter Mutharika. A Yusufu Wisiki, omwe ndi nzika ya dera la Malombe, akuti akwanitsa kugula mabagi atatu achimanga. Iwo ati akukumbukira bwino lomwe momwe chimangachi chimasowera mzaka 5 zapitazi. Chigoba mbuyo mutimagula awo yamwesi 10,000, koma pakadali pano pa chigoba tikuchigula pa 6000, chinacho mapezeka ma 5 9, zimene zikuonetsa zona kuti is better kusiyana ndi mbuyo mumene tinalili, chifukwa ngakhale mbuyo mungakhale ifeyo sitimakwanisa kuti tigule matumba atatu chonchi, zimavuta chifukwa choti chigoba chimadula. Thumba lili limagula 100,000, koma panopa ndi 60,000 tanyamula thumba. Nayonso mfumu Mpinganjira, yomwe ndi imodzi ya mafumu omwe amakhala mboma la Mangochi, ikuti mzaka zambuyozi anthu amavutika kuti apeze chakudya, kuphatikizaponso chimanga. Koma tsopano mfumuyi ikuti ndi zosangalatsa kuti chimanga chikupezeka pena paliponse chilowereni mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindo. Mfumuyi yati ichi ndi chizindikiro chakuti chuma cha dziko lino chikubwereranso ndipo ndi zooneka ndi maso. Ambiri m'midzi muja tikamakhala nawo amakhulupirira kuti mfumu ndi amene amakhanza kudya zambiri, woti akavutika amapita kwa mfumu kukadandaula kuti ndilibe chakudya, chimanga ndinapita kusika ndakapeza chimanga chodula, ndalephera kugula, ndabwerera nazo ndalama. Koma panopo tizachepa zimene tapuma mafumu. Nayonso mfumu yayikulu Kawinga ya mboma la Machinga yati ndi mboni pa chakudya chimene boma likupereka, makamaka kwa anthu amene analibe chakudya. Choyamba, ine mawanga ndithokoze Mulungu potipasanso mtsogolerinso yemwe pakati panagwira ntchito, ndipo anthunso chifukwa cha ntchito yake yabwino imene iye anamayigwira abwereranso pa ntchito. Chachiwiri, ndimuthokozenso ni president iyo, Professor Peter Mutharika, chifukwa choganizira ganizo limeneli kuti Malawi muno anthu akuvutika ndi njala, koma ndiyesese ndithu ngakhale ndangolowa kumene pa mpando ndiwathandiza anthu, ndipo lonjezo limene iye amanena likwaniritsidwe. Lero ife anthu akumachinga tili wokondwa kwa basi. Lero anthu akulandira chimanga choti azikadya, komanso pali dongosolo lakuti miyezi 6 anthu azilandirabe. Ndikhulupirira kuti chimenechi kwa wina aliyense ali wosangalala kwambiri. Boma la Balaka ndi limodzi mwa maboma amene ali ndi anthu amene ankavutika kuti apeze chimanga komanso chakudya chosiyanasiyana. Abibu Yusuf Mdala ndi bwana mkubwa wa boma la Balaka. Zasintha ndithu. Ma misika yathu ya ADMARC almost yonse ndi chimanga, ndipo palibe amene akubwerera kuti kukanika kukagula chimanga chifukwa choti kulibe. Angakhale mavenda panopa chimanga akupezeka nacho, and mitengo imene mavenda amagulisa ambuyomu, kunoko kwambiri amakonda kugulisa pachigoba, imafika 6.5 pachigoba, komano padakali panopa ndi chama 5, chama 5000 pachigoba. Ndiye pali kusintha kwakukulu ndithu, kuyambirira kapezekedwe komanso nkhani ya mitengo yasika ndithu kwambiri. Ndipo mmawu ake, nduna ya zaulimi Rosa Fatch Mbilizi yatsimikizira anthu mdziko muno kuti boma layika ndondomeko zoyenera zoonetsetsa kuti chakudya chidzipezeka ndipo anthu asamavutike. Monga mukuona panopa, ku NFRA tinapita dzulo, takapezeka kuti chimanga chija chikubweradi, ndipo chikubwera mwa kuchuluka kwambiri, moti dzulo pa masiku 3 chabwera chimanga chokwana about 3800 metric tons, and tikuyembekezera kuti kukubwerako chimanga chizibwera about 1500 metric tons pa tsiku, and pomafika pakati pa mwezi wa March tikhala titamaliza yonse 200,000 metric tons. Kuphatikizanso apo, tikugulanso chimanga kwa alimi m'Malawi muno, one, kuti tiathandize kuti chimanga chawo agulise, chachiwiri kutinso nkhokwe zathu zikhale ndi chimanga chokwanira. Ndero kutanthauza kuti tikamamaliza kugula chimanga chimenechi cha local, tachita plan kuti tigula about 42,000 metric tons, and chaku Zambia 200,000 metric tons, and tinalinso ife ndi chimanga mu nkhokwe muja chokwana about 38,000 metric tons, koma ichocho tinapereka kwa ADMARC. Chinanso ndimene chinayambira kugwiritsa ntchito pa bwana atanena kuti titsegule ndithu kuti tiyambe kuwapatsa anthu ovutika njala chimanga chaulere. And ndinenenso kunena kuti chimanga chimene chichi chili mu nkhokwechi chigwiritsidwanso ntchito kwambiri kwa anzathu amene akuvutika panopa ndi mavuto a mvula yomwe ikugwa mochuluka nkumaononga katundu wawo ndi chakudya chawo. Ndiye ndinene mwatchutchutchu kunena kuti a president mawu amene ananena ndi amene akuchitika panopa, kuti palibe amene adafe ndi njala. Chipani cha DPP chinatsindika mfundo zake zokopa anthu kuti chidzaonetsetsa kuti chakudya chizidzapezeka mdziko muno komanso pa mtengo wabwino. Atalowa pa udindo wa president, Professor Arthur Peter Mutharika anatsindika kuti aonetsetsa kuti mavuto omwe akumana ndi alimi mdziko muno athe, kuphatikizapo kusowa kwa feteleza. Patha masiku 100 tsopano, ndipo alimi nawonso akuchitira umboni momwe utsogoleri wa chipani cha DPP ukuyendetsera zinthu poonetsetsa kuti pakhale kusintha komanso alimi zinthu zidziwayendera. Amadalitso Kasanga ndi azaka 54 ndipo amachokera mdera la mfumu Mchiramwera mboma la Thyolo. Iwo watsopano ndi munthu wokondwa atabyala chimanga komanso mtedza m'munda mwawo. Akasanga akuti adatsala pang'ono kusiya kulima atikamba kuti zipangizo za ulimi zidali zokwera mtengo kwambiri pa msika m'mwezi wa Okutobala. President atangolengeza kuti mtengo wa fetereza wasika, muzigula 10,000 kwacha, pamenepo anthu ambiri anasangalala mumtima kuti a president watiganizira, amuganizanso munthu wakumuzi. Akasanga ndi mmodzi mwa alimi ang'onoang'ono mdziko muno, ndipo iwo ati mmene inkafika nyengo yolima ya 2025-2026 adalibe chiyembekezo komanso adali kakasi. Ndipo pomwe nyengo ya mvula inafika, mvula ndi kuyambanso kugwa, iwo akuti zidali zovuta kuti apeze feteleza. Mmene mitengo ya feteleza lija imakhalira muja, mmene inakwerera, zimatikhuza kwambiri. Anthu ambiri anaona kuti sakhalanso ndi chakudya iya, chifukwa analibe ndi mtengo wogwira. Tinaona kuti njala ipitirira. Umutu ndi mmene akufotokozera Christina John, omwe amachokera mdera la mfumu Makwete mboma la Mwanza. Timadandaula kwambiri. Timangolimira kuti nanga sitichizowerezi chathu, timalima eti, koma kokatenga sitimaziwako. Bweya tipanga ma scanning, tinankhana koma kolowera kuti ngagule sitimaziwa. Monga ife kuti timasowa 150 sindingapeze, monga nthawi imene ali 145 eti, ife sikanapeza kuti ngakagule. Ngati kusowa chakudya, sindingapeze kuti ngagule fetereza. Kwa Jesse Kayange, omwe ndi mlimi mboma la Phalombe, ati kukwera kwa zipangizo za mtengo wa ulimi monga feteleza zidawayika pa mpanipani kwambiri, komanso adalibe chiyembekezo monga mene adalili alimi ena onse. Kukwera kwa fetereza, anthu amavutika malingana ndi kudula kwa fetereza, ndi anthu timavutika kwambiri kuti tikagule fetereza. Malingana ndi bungwe la Fertilizer Association of Malawi, mmene unkafika mwezi wa Septemba la chaka chathachi, mu nkhokwe zake mudalibe feteleza wina aliyense. Komatu ngakhale izi zidali chonchi, padamveka mphekesera mdziko muno kuti mudali 284,659 metric tons ya feteleza, kusiyana ndi mmene zimafunikira kuti dziko lino lidzikhala ndi feteleza okwanira 450,000 metric tons. Malingana ndi a Leonard Chimwaza, omwe ndi mmodzi mwa akatswiri pa ntchito za ulimi mdziko muno, ati kukwera kwa zipangizo za ulimi, kuphatikizaponso feteleza, kudayika pa chiopsezo ndondomeko za dziko lino zoti lidzikhala ndi chakudya chokwanira. Ngakhaletu anthu adali kakasi chonchi pa nthawiyo, boma silidafotokoze za ndondomeko ina iliyonse ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi. Pamene dziko lino limapita ku chisankho cha pa 16 Septemba la 2025, alimi sankadziwa tsogolo lina lililonse za ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Izitu zidali choncho kamba kakusowa kwa ndalama zakunja. Atalowa mboma mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, monga mmene ankanenera pa misonkhano yokopa anthu, anaonetsetsa kuti alimi mdziko muno alime, komanso kuti ndondomekoyi ichitike mwachangu kuti zipangizo zafikire alimi mu nthawi yabwino mvula isanayambe. Fertilizers for 2025-2026 farming season. Mr. Speaker, sir, my administration will reintroduce Farm Input Subsidy Program FISP this farming season, which will be launched in the second week of November 2025. This program will benefit 1.1 million households, each accessing two 50 kg bags plus a 5 kg pack of seed of their choice. The beneficiaries will be paying only 10,000 per bag of fertilizer. Mawu a Profesa Arthur Peter Mutharika anabala zipatso. Izitu zinachitika pokhazikitsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo mboma la Mchinji. Pakukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi, zinatanthauza kuti ntchitoyi ichitika m'maboma onse mdziko muno. Profesa Arthur Peter Mutharika analamula kuti undunawo uonetsetse kuti wachita kalembera kwa anthu okwanira 1.1 miliyoni kuti alandire zipangizo zotsika mtengo. Mtsogoleri wa dziko linoyo anachita izi poti poyamba undunawo unayika chiwerengero cha anthu 500,000 kuti alandire zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Titalowa boma pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika, anaonesetsa kuti anthu ambiri akhale oti apindule pa ndondomeko ya FISP, ya fetereza otsika mtengo. Mmene timafika mboma, tinapezeka kuti a boma la Malawi Congress Party lomwe lapitali anayika kuti anthu olandira fetereza wotsika mtengo kapena ogula akhale 528. Ngati figure mwina ndikhoza kulakwitsa pang'ono, koma anali 528. Komano nditapereka namba imeneyi kwa President, iwo anaona kuti anthu ndi ochepa kwambiri, ndi tinawonjezera kukhala pa 1.1 million. Mmene amafunira anyaka a president, ndiye tinafunafuna ndalamazo. Monga mukudziwa kuti fetereza timagula kunja, ndiye chimene chakhala chikuvuta kwambiri ndikupeza ndalama zakunjazo. Koma ndithokoza nduna a zachuma, bambo Honorable Mwanamveka, anayesetsa kwambiri kupeza international financing, ma LCs, kuti fetereza amene ndithu timugule. Ndiye mpaka pano fetereza yadakabwerabe. Tikukhulupirira kuti pomafika pakati pa mwezi uno wa January tifikira anthu 75. Pano tidakali pa 44 and ndondomeko imeneyi iyenera kutha pomafika pakati pa mwezi wa February. Ndiye ndinganene kuti ndondomeko ya fertilizer yayenda bwino kwambiri pa 100 days imeneyi. Ndondomeko itu yafikira alimi komanso Amalawi amene anali mchiyembekezo kuti miyoyo yawo pa ulimi ipite patsogolo. Pomwe MBC inayendera maboma osiyanasiyana mdziko muno kuti ione za ntchitoyi, alimi ambiri anali ndi chimwemwe ati kamba kuti awombola fetereza wawo ndipo pakatali pano ayika kale m'munda. Pamene Amalawi anasankha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wachisanu ndi chiwiri, dziko la Malawi linkadutsa m'mavuto akulu azachuma. Pakati pa zaka za 2021 ndi 2024, zinthu zidali zokwera kwambiri ndi 25% ndipo zidakweranso kufika pa 34.2% m'miyezi 3 yoyambirira ya 2025. Katundu anali wokwera kwambiri komanso zinthu zosiyanasiyana zinali zosafikirika kamba koti zidali ndi mtengo wokula kwambiri. Nakonso kumalo komwetsera mafuta kumakhala mizere ya anthu omwe pa nthawi yonso anali ndi njala. Kuvuta kwa zachuma kunadzetsa mpanipani pakati pa ntchito za malonda zomwe zidapangitsa kuti anthu ambiri omwe ankagwira ntchito pa nthawiyo achotsedwe kamba kuti kampani zawo sizimachita bwino. Nawonso kuti anthu omwe amagula katundu kunja kuti ntchito zawo za bizinesi ziyende anali atasiya kamba kakusowa ndi kuvuta kwa ndalama zakunja. Mwa ndondomeko zina zimene Profesa Arthur Peter Mutharika wakhazikitsa kuti dziko lino libwerere pachuma ndi kuonetsetsa kuti wasankha chiwerengero chochepa cha nduna za boma. Mwazinanso zimene wachita ndi kuonetsetsa kuti boma lisagulenso galimoto komanso zinthu zina zomwe zilipo kale. Nthambi zosiyanasiyana za boma pakadali panonso sizikulemba anthu ntchito komanso analetsa kuti misonkhano ya boma idzikachitikira ku nyanja. Mtsogoleri wa dziko linoyu analamulanso kuti akuluakulu a boma asamangoyenda maulendo akunja mwachisawawa. Malingana ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha, mtsogoleri wa dziko lino anachita izi ati pofuna kuonetsetsa kuti nkhokwe zosungira ndalama zakunja kwa dziko lino sizikutha. Boma lapereka ndondomeko lomwe lifuna kuti likhwimitse mwina magwiritsidwe achuma, kutinso pamene pakumaonongeka ndalama pamenepo mwina pasekedwe. Chifukwa chake mwaona a president athu atilangiza ife kuti tiye tichepeseni ndalama imene zikuonongekera. So zomwe mwaona zija, zimene takonza zija, ncholinga chake kuti mwina tichepese ndalama zimene zikuonongeka. Cholinga chake mwina tichepese, mungatanenamo kuti ndalama zisamangoonongeka. Ngati pangapeze kuti tikuononga, tikugwiritsa ntchito ndalama, zigwire ntchito zoti ziwapindulira Malawi, osati kungoononga pa zinthu zosafunikira. Chifukwa chake a president athu atiuza ife kuti tipange issue ma directive yomwe apanga a chief secretary apanga communicate. Cholinga chake ndikuti tisunge ndalama, tizigwiritse ntchito bwino. Pogwiritsa ntchito ndalamazi tigwiritse kuti Amalawi apindule, osati kungoononga ayi. Pofika mwezi wa Januwale mchaka cha 2026, zinthu zasintha tsopano. Pakadali pano anthu akukwanitsa kupeza ndalama zakunja mdziko muno kuchokera ku mabanki osiyanasiyana. Mmene amapereka uthenga wa chaka chatsopano kwa Amalawi mdziko muno, mtsogoleri wa dziko linoyo anafotokozera Amalawi kuti anachita chisankho choyenera pa 16 Sepitembala 2025. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were few months ago. Fuel shortages are easing. Power outages are shortening and we're moving closer to eliminating blackouts. We are actively laying the groundwork in other sectors as well. In essence, we are firmly on track with our economic recovery plan. These critical indicators are inspiring confidence among potential investors. Kamba kakusowa kwa ndalama zakunja, anthu nawonso omwe ankayitanitsa katundu kunja kwa dziko lino kubwera mdziko muno anasiya, zomwe zinapangitsa kuti kampani zomwe zimathandizira kulowetsa katundu mdziko muno zichepetse magwiridwe ake a ntchito. A Monica Bonyongwa ndi a kampani ya Integrated Freight and Forwarding, ndipo akuti ndondomeko zimene boma lakhazikitsa zikuwapatsa chiyembekezo tsopano. Forex ija ikamapezeka kwambiri idzipangitsa kutinso anthu ambiri adzibwera kudzaoda katundu ku Zambia kuja. Ndeti anthu aja akabweranso ambiri kudzaoda katundu uja, adzitipangitsanso ifeyo kuti ku ofesi kwathu tizikhala busy kupanga clear katundu wa anthu amene abwera aja, chifukwa forex kutani ikupezeka. Pamene ikamasowa muja, ifenso timakhala kuti tikungokhala chifukwa anthu sakubwera kudzaoda katundu. A Gerald Chaomba ndi a Cargo Connections Management, ndipo iwowa akufotokozanso nkhani yofanana. Impact yokuti forex ikuvuta imakhala yaikulu kwambiri, because the more forex ikuvuta, the more katundu sabwera. Ndiye timakhala ngati ifeso za zatipanga zatipanga impact kwambiri according to business, because ifeso timakhala tudikilira kuti kodi ma client athu akakhala sanabwere, revenue sitiitani, sitiyipeza. So the more forex ilipo kuti anthu akagula katundu kunja abwera, ndoti ifeso business yathu imakhala tani, ikuyenda, ndoti clearance ya katundu imakhala tani, ikuchitika. Kuchokera ku imfa kufika tsopano ku moyo, pano tikukamba kuti chuma chikubwerera m'malo ake. Kufikiratu apa, tikhoza kunena kuti masiku 100 a Profesa Arthur Peter Mutharika abala zipatso zokoma komanso zoyenera, ndipo izi zikupereka chiyembekezo kwa Amalawi. The Hunch Truster. Whether sipping coffee or reading a book, Moore's World of Sport adds a bit of excitement to his day, betting on his terms, enjoying the game at his own pace. Moore's World of Sport, the home of sports betting. Adds a bit 15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering John Kologo Chilembwe, one of Malawi's heroes who found himself through serving others. Ndali ndi mantha. Chifukwa chani? Potengera imene dziko lilili. Koma umboni ndawupeza chifukwa chonena kuti pa Zodiak pamene amalengeza zinthu zoterezo ndi, koma ndakayikira ndithu. Koma ntafunsisana bwinobwino mmene anandiimbira foni, kenako pamene ndapanga confirm zoti anthu awa ndi akunena ndi zoona, chifukwa adanuzaso kuti nambala yomweyo ukhoza umayimbaso kuti utifunse foni ya ku ofesi ndithu. Tusa ndalama imeneyo yotithandizira kwambiri pa moyo wanga, chifukwa cha ndalama yokwana ngati imeneyo. Ndipo ndikukhulupirira kuti Mulungu nthawi zina amapereka chimene munthu akufuna, chifukwa ndimafuna capital ya 1 million, ndi apa ndayipeza. Zingotengera kuti ndiganiza motani, koma chimene mafuna Mulungu wandipasa, oti ndikusangalala kwambiri mmoyo mwanga.